ka võistlus on alanud. Võistlejad on rahulikult individuaalne jooksva stardiga. Tegu on, näeme, viies võistleja, kuues võistleja. Ja Rummo tuleb esimesena siia vahetusalasse number 2 ja Trepp tema kõrval kohe Leiter samuti. Naudime, tund aega mehed peagu rajal olnud ja nüüd tulevad võrdne võttega finisisse Eesti mehed Trepp ja Rummo ja Trepp on natuke kõvem lõpus spordis. Võtab selle iga mehe triatloni võidu ära. Tatjana Luksa. First place and the winner, Tatjana Luksa. Tubli jooks, teine koht Eestis. Ilm on parem kui Valgas, nii et loodetavasti tuleb kõik hästi välja. Tahaks kiirelt ujuda ja kiirelt joosta, et ratta kõrst ellu jääda. Võist lähen üldse elus teist korda jõlke ujuma. Et... Ja seda esimest korda ka väga ei mäleta. Ega nagu sportliku plaani ei olnudki. Hea meel on lihtsalt aidata sõprade võistkonda ja olla osaks sellest triatloni üritusest Tartu kesklinnas. Et sellel aastal on veel jäänud üks tõsine start minu jaoks, Hawaii Ironman oktoobri alguses. Et selleks ma nüüd alustan ettevalmistust. Kõik tundub, et läheb paremas suunas praegu. Aga kas täna võib kõik juhtuda? Varustus ei kõigil võib juhtuda, aga vorm parem, et see on kõige tähtis.
trekkil sõitev Emeril Epp numbri 211 on asunud siis Tartu Kiltriatani juhtima rajal. Number 120, sõidame lõpuni välja, kes on teine, näeme numbrel 112. See on kõva leti mees, Rivald Slukis mees, kes on viismäri teatani vand võinud. Lõpuni välja, Nõri! Perfect weather conditions, okay. That is something that you cannot influence, but the race was very well organized, and I believe that's another great triathlon festival in Estonia. Feeling my way through the darkness, guided by a beacon.
see 161 on hoopis Maria Jänese. Hurraa, milline jooksu distantsi läbimine. Kolmandana läks Maria Jänese rajale ning möödus nii Eleri Edbergist kui ka Ursel Velvest. Viilas on tõusnud teiseks. Hop, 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 hästi, hästi. Kolmandana tuleb Eleri Edberg naistest finishisse. Hop, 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 hop. Ja finisseerib eelmise aasta meesveteranide 50 klassi võitja Jürgen Ligi. Hop, hop, hop. Ma arvan, ma võitsin täna see päeva enda maksimumi, et olen suhteliselt vähe joosta saanud, et teadsin, et jooks on kõige nii-öelda nõrgem koht. Kartsin ka natuke ujumist, aga tõenäoliselt talvised treeningud on natuke aidanud ja ema ja kiire vool ka abistas võibolla natuke nõrgemaid ujujaid, et ujumisest välja tulles oli kaotus esimestele suhteliselt minimaalne minu kohta. Rattas tegin oma ära. Teadsin, et seal ma olen üks tugevamaid ja jooksus lihtsalt siis pidin lõpuni ära kannatama. Et esimese lätlase vastu, põhimõtteliselt kohe esimestest meetritest oli aru saada, et temaga kaasa pole mõtet minna, pigem hoida enda rütmi ja lõpuni välja. Ujumine täna oli väga lihtne, et jõe pool oli kuidagi kiirem kui eelmistel aastatel ja väga pingutama pidanudki ja õnneks keegi eespool enam välja ei tulnud. Siis rattaga uus rada oli kõvasti kergema profiiliga ja soosis väga kiireid aegu. Et Antsi rattas enda parima, aga siiski mõned konkurentid läksid mööda, et nendega kaasa minna ei suutnud. Ja jooks ma minnes teadsin, et vahe liidriga oli umbes 2.20 ja üritasin nii kiirelt joosta kui suutsin. Ujumises oli kõvasti rabelemist, et seal väga sõjakad, ma kardan, et need olid välismaalased. Algus oli ikka kõva, kogu aeg oli keegi otsas ja mingil hetkel ma ei olnud ainus, oli seal üks poi, kuhu koolakaga otsas ujuti, nii et väiksid intsident oli, aga. Võistlus algas selliselt, et kui ma ujumist alustasin, siis ma tahtsin katkestada, sellepärast oli palju laineid ja palju mulle ja oli päris hirmuäratav, aga mul on lõppkokkuvõttes väga hea meel, et ma ikkagi lõpuni tegin. Rattas läks natukene juba paremini kui ujumine ja kui ma jooksurajale läks, siis ma tegelikult teadsin, et paar esimest, kes olid, et kui mina jõudsin rattavahetusalasse, siis nemad läksid juba jooksma, aga mul õnnestus nad üsna peatselt kinni püüda ja siis ma püüdsin veel paar tükki kinni, aga millal ma teadsin, et ma täitsa esimene olen, oli alles finishi sirgel, kui öeldi, jaagas tuleb esimene naine ja siis mul tuli veel nii palju jõudu juurde ja väga tore oli see, et ma sain võtta selle, ma isegi ei tea, kuidas seda nimetatakse, see võitja lipik, mis seal lõpus antakse kätte ja siis ma kaisutasin seda, ei lähtnud üldse seda käest ära anda, et väga õnnelik olen. Ujumine oli siis ema jões ja ütleme nii, et oli suuteliselt keeruline võrreldes järvesujumisega. Et esiteks vool kannab siin edasi, trajektori on juba raske valida ja need ujujad on ikka, sportlasi vees on väga palju. Et sain alustuseks kohe pikki nina sealt kellegi käest küünar nukiga ja võeti jalgadest kinni ja kätest, aga no midagi pahatahtliku, aga lihtsalt seegi paitsa juurde. Et positsiooni võitluses jäin kindlasti kõvasti alla, aga see ei olnud ka eesmärk, et eesmärk oli valutult ja ilma vigastustelt sealt välja tulla. Ratas oli, kuna mul oli täna täiesti uus ratas, millega ma olen praktiselt 20 kilometrit ainult sõitnud, siis kindlasti ratas ma kaotasin tõusudel ja laskumistel ja jooks läks suuteliselt hästi. Ma arvan, et jooksin oma isikliku rekordi 10 kilometri distantsil. Enam ei tea, mis õige või vale.